Gdje ste bre ljudi, evo nas ponovo u Rally Games, a sad ćemo da igramo Minecraft. U epizodi ću vam pokazati kako napraviti zanatski sto u Minecraftu. Evo ovako izgleda, otvara se desnim klikom miša. Ako ste u preživljavanju imate, pored ove slike, što gleda kao dole, imate da napravite zanatski sto u preživljavanju. A ovdje će vam trebati ovako 4 daske od bilo kog drveta. Zato ću uzeti od breze ovako. I ovdje stavite ovako jedno i jedno. I dobijete zanatski sto. Ovako izgleda zanatski sto. I stavlja se isto kao i sve od druge strane stvari desnim klikom miša. Ajde, ćao!